Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ног инвестицион программӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ йӕ райсыны фарстытӕ уагъд ӕрцыд ӕхсӕнхицауадон къамисы радон рабадт. Зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ветерантӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад барухс кодта нӕ кадджын хистӕрты зӕрдӕтӕ. Кафт, зард ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг зындгонд спортсментӕ ӕмӕ рауагъдонтӕ хайад райстой фӕндзӕм скъолайы уагъдцӕуӕг мадзалы. Ног инвестицион программӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ райсыныл сӕйраджыдӕр ныхас цыд президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй ӕмбырды рӕстӕджы. Ныхас ма цыд ӕндӕр актуалон фарстыты фӕдыл дӕр. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ ӕрмӕг. Ӕхсӕнхицауадон къамисы радон рабадты хӕдразмӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ауагъта къорд фембӕлды Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты администрацийы минӕвӕрттимӕ. Ӕхсӕнхицауадон къамисы уӕрӕсейаг хайы минӕвӕрттимӕ дзырд цыд 2010 2019 азты ног инвестицион программӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ райсыныл, афтӕ ма 2015 ӕмӕ 17 азты инвестицион программӕ куыд ӕххӕст ӕрцыд, уыцы фарстыты фӕдыл. Ӕмбырды хайадисджытӕ радзырдтой 2015 2017 азты инвестицион программӕ реализаци кӕныны тыххӕй Уӕрӕсе цы финансон фӕрӕзтӕ хицӕн кӕны, уыдон нысанмӕздӕхтӕй хардзгонд цӕуынц ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕныны фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы нымайӕн палатӕйы минӕвӕрттӕ цы хатдзӕгтӕ сарӕзтой, уыдоныл. Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй ма уагъд ӕрцыд ноджыдӕр иу ӕмбырд генералон подрядчиктимӕ. 2015 2017 азты инвестицион программӕ хъуамӕ ӕххӕст ӕрцӕуа, фӕлӕ ма ис ахӕм объекттӕ, кӕцытыл куыст кӕронмӕ нӕма фӕцис. Фыццаг рады дӕр дзырд цыд, подрядчиктӕ объекттӕ арӕзт кӕд хъуамӕ фӕуой, уыцы рӕстӕджыты фӕдыл. Радон ӕмбырды ма Бибылты Анатолий ӕрдзырдта кадрон резерв саразыны фарстыты фӕдыл. Президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Мӕрзойты Элина ӕмбырды хайадисджытӕн бамбарын кодта, зӕгъгӕ, кадрон резерв саразыны фӕдыл конд цӕуы активон куыст. Алы бон дӕр специалисттӕ ӕрбахӕссынц резюметӕ. Резервы бацӕттӕ кӕнынмӕ стыр цымыдисдзинад ӕвдыст цӕуы ведомствӕты ӕрдыгӕй, кӕцыты нӕ фаг кӕны бӕрзонд квалификацигонд специалисттӕ. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ, нӕ республикӕйы кадрты резерв арӕзт куы рцӕуа, уӕд ведомствӕтӕ хъуамӕ ма ӕвзарой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кадрты цухдзинад. То приевшееся выражение, которое сегодня бытует в Южной Осетии, что у нас кадровый голод, что не из чего выбрать, что тяжело решать с кадрами, там, подбирать кадры. Это должно убрать. Мы вообще снять должны вот, понятие вообще кадровый голод. И мы должны понимать, что незаменимых людей в мире нет, так? И незаменимых руководителей у нас не должно быть. А чем заменить, это у нас должен быть как раз вот этот резерв, который мы должны использовать. Конечно, надо каждого человека, который претендует на ту или другую должность, мы должны как бы тщательно изучать, имеется в виду изучать его и организаторские способности, изучать его профессиональное качество, изучать его, скажем так, личное, может быть, качество, его образование, его потенциал, скажем так, и уже исходя из этого потенциала, как бы сформировать такой серьезный кадровый резерв молодых людей. Ӕмбырды уӕрӕсейаг фарсы раразмӕ кодта цыппар фӕдыздӕхӕны кадрон резервы куысты фӕдыл. Фыццаг у Уӕрӕсейы адӕмон хӕдзарады ӕмӕ паддзахадон службӕты академийы сахуыр кӕнын. Это обучение будет происходить на модульной основе, то есть без длительного долгого отрыва от повседневной работы, от той работы, которой эти нужные республике люди занимаются. Вот, и значит, они там будут работать с конкретными примерами, и примеры эти должны, конечно же, касаться Республики Южная Осетия. То есть они будут делать совместно с опытными какими-то преподавателями, опытными экспертами, будут делать какие-то проекты конкретные, да, связанные с Южной Осетией, проекты развития каких-то населенных пунктов или территорий. Вот. Это будет одновременно и какая-то для него дипломная проектная работа, и одновременно конкретный результат, конкретная стратегия развития территории, которую потом не можем, может быть, Дыккаг фӕдыздӕхӕн та у нӕ республикӕйы хицӕн куыстуӕтты Уӕрӕсейы Федерацийӕ цы уынаффӕгӕнджытӕ кусынц, уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй иудадзыг кусой резервисттимӕ ӕмӕ сӕ ахуыр кӕной сӕ фӕлтӕрддзинадыл. Ӕртыккаг фӕдыздӕхӕн та у Уӕрӕсейы паддзахадон органты стажировкӕ рацӕуын. Третье направление – это то, что, значит, Прусова докладывал, это стажировка в российских органах государственной власти. Это по отраслевой специфике. Эти люди поедут либо в Министерство экономики, либо в Министерство сельского хозяйства, и там будут проходить соответствующую стажировку. И четвертое – это такая же стажировка, но в органах, региональных органах государственной власти. То есть в каких-то российских регионах тоже посмотреть, как это работает. Программа эта, ну, я полагаю, там не больше, чем на год должна быть рассчитана, я повторюсь, без отрыва от производства. То есть люди, которые поедут на обучение, вы правильно сказали, важно отправить нужных людей. Поэтому это люди, которые уже должны быть назначены на конкретные какие-то нужные для республики должности. И параллельно проходить, значит, повышение квалификации. Бибылты Анатолийы хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм куыст хъуамӕ уа эффективон ӕмӕ иумиагӕй сисгӕйӕ фӕпайда уа республикӕйӕн. Ӕмбырды хайадисджытӕ ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ, зӕгъгӕ, кадрон резервы ахуыр ӕмӕ практикӕ хъуамӕ уагъд цӕуа уыцы иу рӕстӕджы. Бибылты Анатолийы къухдариуӕгадӕй ма ноджыдӕр ӕмбырд уагъд ӕрцыд инвестицион проектты фарстыты фӕдыл, кӕцытӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл реализаци цӕуынц инвестицион агентады ӕххуысӕй. Ӕмбырдмӕ хуынд ӕрцыдысты компанитӕ Растдон, Натурплант, Ир-Базальт ӕмӕ Цады Ирыстон-ӕй минӕвӕрттӕ. Бибылты Анатолий фыццаджыдӕр раарфӕ кодта Растдоны минӕвӕрттӕн, фадат сын кӕй фӕзынд сӕ рауадзгӕ продукци Уӕрӕсе ӕмӕ Таможнӕйы цӕдисы территорийыл уӕй кӕнынӕн, уый тыххӕй. Хочу вас поздравить с тем, что вас наконец-то зарегистрировали в реестре. И хочу поблагодарить, конечно, Дениса Георгиевича, Олега Марковича хочу поблагодарить за то, что очень многое сделали для этого. И, конечно, хочу поблагодарить наших коллег с Россельхознадзора, которые приезжали, смотрели, осматривали, давали оценки и способствовали тому, чтобы вот это решение было принято. Я так понимаю, что со вчерашнего дня вы можете уже свою продукцию ввозить на рынок Российской Федерации и в третьи страны. Конечно, опять-таки подчеркиваю, что продукция должна соответствовать всем нормам и быть чуть лучше, чем другие продукты. Марку не надо опускать, тем более это марка не только Растдона, но это марка в целом Республики Южная Осетия. И эту марку надо держать. Компани Ир-Базальт-ы генералон директор Джиоты Роман ӕрдзырдта базальт уадзыны фӕдыл сӕ проект реализаци кӕныныл. Мы провели изыскательские работы, и проектные работы подходят уже к началу этапа подачи на экспертизу документов. Мы планируем подать на следующей неделе Северо-Ростовскую экспертизу, подать уже часть этапов проектов, которые уже у нас готовы. Часть оборудования мы проплатили, проценты, которые ежемесячно рассчитываются, мы оплачиваем в полном объеме, у нас задолженности нету. Ну и по графику мы укладываемся и планируем в январе месяце уже зайти на площадку, на строительную площадку. То есть тот график, который мы определили, Да. он как Он четко отслеживается и инвесткапиталом, и нами. Отслеживаться понятно, выполняется этот график? Да, в полном объеме. Джиоты Роман бамбарын кодта, зӕгъгӕ йын арӕзтадӕн цы бынат рахицӕн кодтой, уым геологты хъуыдымӕ гӕсгӕ завод саразӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ у уымӕл бынат. Президент бахӕс кодта экономикон райрӕзты министрадӕн, цӕмӕй къуырийы ӕмгъуыдмӕ бакусой ӕмӕ заводы арӕзтадӕн равзарой ног бынат. Сӕ проекттӕ куыд реализаци цӕуынц, уый фӕдыл ма ӕрдзырдтой Цады Ирыстон-ы минӕвӕрттӕ ӕмӕ Натурплант, кӕцы нӕ республикӕйы фӕнд кӕны минералон дон уадзын. Тедеты Роза, Коцты Аидӕ, Чехойты Альдинӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадтытӕ ахъаз кӕнынц дарддӕры куысты эффективондзинадӕн. Банысан ӕрцыд нӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы уӕнгты рдыгӕй. Уӕрӕсейы делегаци йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатоли. Рабадты уыд нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ дӕр. Нӕ республикӕйы уагъд цӕуы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл къамисы ӕстдӕсӕм рабадт. Уӕрӕсейаг делегацийы сӕргълӕууы Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Хлопонин. Президент Бибылты Анатоли уазджытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Конституцийы боны цытӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕн Хуссар Ирыстоны цы процесстӕ цӕуы, уыдонмӕ лӕмбынӕг хъусдард кӕй дарынц куыд арӕзтады, афтӕ ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнад ӕмӕ экономикӕйы фадгуыты райрӕзтмӕ, уый тыххӕй. Предварительно можно сказать, что фактически инвестиционная программа 2014 2014-2017 года. По предварительным данным она будет реализована на 90 с лишним процентов. Планируем это, эту работу довести до 95%. Считаю, что это неплохой результат нашей совместной работы, работы тех людей, которые непосредственно занимаются. Я думаю, что обсудим планы следующих годов 18-19. Есть программа, которая фактически она уже обозначена, проект строительство тех важных объектов, которые заложены у нас в инвестпрограмме. Я думаю, что мы еще это тоже обсудим и наметим планы и работы, которые нам опять-таки совместно необходимо будет провести. Ӕхсӕнхицауадон къамисы уӕрӕсейаг хайы сӕрдар Александр Хлопонин банысан кодта, зӕгъгӕ, куыст цӕуы ӕвӕрццагӕй, фембӕлдты рӕстӕджы дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ скъуыддзаг кӕнынц, цы кусӕгон проблемӕтӕ фӕзыны, уыдон. Ӕхсӕнхицауадон къамисы уӕнгты рабадтытӕ ахъаз кӕнынц дарддӕры куысты эффективондзинадӕн ӕмӕ инвестицион программӕ реализаци кӕнынӕн. Суммы, которые мы предполагаем в рамках инвестиционной программы, они значительные, это около 4 миллиардов в течение 2 лет мы планируем вместе с вашими коллегами направить на инвестпрограмму в Республике Южная Осетия. Есть ряд текущих вопросов, связанных с дорожной картой, это имеется в виду тарифная политика, инфраструктура, но это все рабочие моменты, которые нам просто надо будет обговорить. Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Хлопонин бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны йӕм ахӕм хъарм ахаст кӕй дарынц, уый тыххӕй. Козаты Дзерассӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Абон ма Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты ныхас цыд 2010-2011 азтӕн ног инвестицион программӕ сфидар кӕныны фарстыл. Дзырд ма цыд, ныры онг нын Уӕрӕсе цы ӕххуыс бакодта, стӕй инвестицион программӕ сӕххӕст кӕныны тыххӕй дарддӕр дӕр цы финансон ӕххуыс конд цӕудзӕн, уый фӕдыл дӕр. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Рабадты рӕстӕджы ӕхсӕнхицауадон къамис сфидар кодта 2010-2011 азтӕн ног инвестицион программӕ. Йӕ сӕххӕст кӕныны тыххӕй Уӕрӕсе рахицӕн кӕндзӕн дзӕвгар финансон фӕрӕзтӕ. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, цӕмӕй ӕнтыстджын ӕххӕстгонд ӕрцӕуа, уый тыххӕй бахъӕудзӕн стыр куыст бакӕнын. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕмӕ цалцӕггонд ӕрцыдысты социалон ӕмӕ культурон нысаниуӕджы объекттӕ, инженерон ӕмӕ фӕндӕгты инфраструктурӕтӕ. Укрепление межгосударственных отношений и развитие интеграционных процессов с Россией является стратегическим приоритетом Южной Осетии. Считаю формирование единого пространства обороны и интеграцию в социально-экономической сфере, которая предусматривается договором о союзничестве и интеграции, не только ответом на нарастающую нестабильность в мире и региональные угрозы, но и свидетельством особых уникальных отношений между Южной Осетией и Россией. Республика активно развивается посредством инвестиционной программы, в рамках которой в республике были построены и восстановлены объекты социально-культурного назначения, инженерной и дорожной инфраструктуры. Даже на фоне санкционного давления финансовая поддержка Южной Осетии со стороны России не снижается. Это является подтверждением высокого уровня двусторонних отношений и личного доверия руководства России, оправдать которое для нас дело чести. Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Хлопонин ӕмбырды банысан кодта, зӕгъгӕ, райгонд у дыууӕ бӕстӕйы ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕстиуджытӕй. Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстон алыварсонӕй дӕр ӕххӕст кӕнынц инвестицион программӕйы фӕдыл сӕхимӕ цы хӕстӕ райстой, уыдон. Фактически все обязательства, которые Российская Федерация берет на себя, выполняются в полном объеме. Со стороны республики точно так же в полном объеме выполняются взятые на себя обязательства. Мы говорим о том, что текущая помощь, как я уже сказал, оказывается в полном объеме. Объем средств достаточно значительный, который мы планируем в рамках следующей инвестиционной программы. Он составляет за 2 года свыше 4 миллиардов рублей. Это значительные ресурсы. Нам сейчас надо провести достаточно большую работу по подготовке проектно-сметной документации, по выверению всех объектов, которые мы планируем реализовывать. Ӕмбырды бафыст ӕрцыд ӕхсӕнхицауадон къамисы хыгъдон протокол. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд раздӕр бафыст бадзырдтӕй цалдӕрмӕ. Уыдон нымӕцы базарады куысты фӕдыл дӕр. Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл дыууӕ министрӕм 2019 азты инвестицион программӕ реализаци кӕнын тыххӕй фӕнд кӕнынц Уӕрӕсейы бюджетӕй 4 миллиард сомы бӕрц рахицӕн кӕнын. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик брифингы рӕстӕджы журналисттӕн радзырдта, зӕгъгӕ, ног инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыдысты фӕндзай иу мадзалы. Уыдон нымӕцы сабидӕттӕ, ног донуадзӕнты арӕзтад, горӕты уынгтӕ ӕмӕ арӕнмӕ ввахс фӕндӕгты цалцӕг. Мероприятий было представлено в правительстве очень много, но отбирались наиболее приоритетные. Значит, вы знаете, что у нас садиков не хватает. Значит, было решено строить два садика. В городе у нас проблема с водой. Значит, внесли проблему вот, значит, проведения водовода в Ванат-Цхинвал. Ну и улицы, окраины, центр города обустроили, но окраины города пока остаются неблагоустроенными. Внесли, значит, дорога Гуфтак-Вайса, второй этап, и дорога Гром-Цинагар, это приграничная дорога. То есть объекты, которые жилье на 18 будем строить жилье. Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Хлобонин банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсӕнхицауадон къамисы куыстӕн ис ӕвӕрццаг хатдзӕгтӕ ӕмӕ райгонд у дыууӕ бӕстӕйы ӕмархайдӕй. Я могу сказать, что у нас итоги достаточно положительные. Объем средств в рамках этой большой инвестиционной программы был свыше 7 миллиардов рублей. 117 объектов и мероприятий у нас предусматривалось в рамках инвестиционной программы до 2017 года. 105 мероприятий объектов реализованы в полном объеме, завершены, средства приняты в эксплуатацию. Часть объектов перешло на следующий этап инвестиционной программы. Поэтому мы оцениваем нашу работу достаточно высоко, успешно, и хотел бы поблагодарить наших коллег за эффективную реализацию всех этих объектов и работ. Что касается нового направления, мы очень плодотворно работали над инвестиционной программой. Следующий – это 18-19 годы. Объем средств, который предусмотрен в рамках этого направления, составляет свыше 4 миллиардов рублей, из которых будет внутри которых будет предусмотрено около 51, не около 50-51 мероприятия и объекты, из которых 40 – это объекты инфраструктуры, строительство школ, дорожные сети, водоснабжение, коммуникации. 10 объектов – это которые у нас как раз переходят из прошлой инвестиционной программы, и 1 миллиард рублей у нас предусмотрен на софинансирование инвестиционных проектов на территории республики. Эта задача достаточно амбициозная, серьезная. Я надеюсь, что мы точно так же с ней эффективно справимся. 2015 2017 азы инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыд 117 мадзалы. Уыдонӕй хаст ӕрцыд 105, иннӕ хай та хаст ӕрцыд радон этапмӕ. Коцты Зӕлинӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Лӕвӕрттӕ Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ветерантӕн махӕй рох хъуамӕ макуы уой, абон сыгъдӕг арвы бын кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыцы кадджын хистӕртӕ. Ӕмӕ абон ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады хъӕппӕрисӕй уыдонӕн баконд ӕрцыд чысыл зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ветерантӕн раарфӕ кодта ӕмӕ сын хорз фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты министрад гуманитарон ӕххуыс кӕны Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕн. Министрад сын бацӕттӕ кодта хуыссӕнгӕрзтӕ. Министерство здравоохранения и социального развития нашей республики в преддверии празднования Нового года решили поздравить наших ветеранов и преподнести им скромные наши подарки в виде комплектов белья. Эти комплекты были любезно предоставлены нам главой наблюдательного совета Аланом Дударовичем Козоновым. И мы решили, что такие комплекты получат еще и вдовы участников Великой Отечественной войны, и сироты, которые получают пенсию в Республике Южная Осетия. Министрады социалон фарстыты хайад бацӕттӕ кодта хыгъд ӕмӕ 32 ветеранӕй йӕ бон ӕнӕисгӕ ӕххуысӕй ӕддӕмӕ цӕуын кӕмӕн нӕу, уыдонӕн сӕ хӕдзармӕ хӕсдзысты социалон ӕххуысы кусджытӕ. Ветерантӕн сӕ фылдӕрыл цӕуы нӕуӕдзгай азтӕй фылдӕр. Нарыкъаты Любовь хорз хъуыды кӕны уыцы хӕсты цаутӕ, фӕлӕ азӕй-азмӕ йӕ ӕнӕниздзинад цуды. Ветеранты хсӕн ма ис Майсурадзе Дмитрий. Ацы уалдзӕгыл ӕххӕст кӕны 96 азы. Майсурадзе у республикӕйы сгуыхт журналист ӕмӕ йӕ кармӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ уӕддӕр Архайы йӕ журналисты дӕсныйадыл, ныффыста очерк, цыран дзуры йӕ ӕмгӕртты тыххӕй ӕмӕ йӕ уӕззау цардыл дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ветеран цӕры мысинӕгтӕй. Вспомнил всех моих друзей. Особенно здесь и крутился среди осетинских друзей. У меня много друзей было здесь. Харебовы были, Кочевы были, другие. Хорошие ребята было тогда. Сейчас не знаю, потому что я взрослый человек, а молодых я не знаю. Алы аз дӕр ветерантӕн бакӕнынц зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ, кӕд цы зындзинӕдтӕ бавзӕрстой, уыдоны цур ацы чысыл лӕвӕрттӕ сӕ кой аккаг дӕр не сты, уӕддӕр сӕ мах бузныг стӕм, кӕй нын фӕуӕлахиз сты, сӕрибардзинад нын кӕй ӕрхастой ӕмӕ ма абоны онг дӕр кӕй цӕрынц хъысмӕты фыддӕрадӕн. По роду своей деятельности мы очень часто общаемся вот с такими людьми, с ветеранами. И вот пришла к выводу, что, общаясь с ними, непосредственно с ветеранами, человек получает положительные эмоции, когда вот слушаешь их воспоминания о том, что было у них в жизни. Конечно, мы им безмерно благодарны за их труд. И хотелось бы, чтобы не только по праздникам на Новый год или на 9 мая их вспоминали, но и каждый день вот их родственники, может быть, какие-то другие службы оказывали им помощь. Да. И они благодарны не только вот за какие-то материальные блага, но и просто за то, что их вспоминают. Адӕймагӕн цыфӕнды лӕвӕрттӕй зынаргъдӕр у фӕлмӕн ныхас ӕмӕ уӕлдай хъусдард. Хорз уаид ӕмӕ сын мах дӕр куы нӕ хӕлӕг кӕниккам, фӕлӕ арӕхдӕр куы уаиккам сӕ фарсмӕ. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. 2 боны дӕргъы нӕ горӕты уагъд цыд ирон ӕгъдӕутты фӕдыл фестиваль. Хайад сӕ райстой республикӕйы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Фыццаг бон сӕ актерон арӕхстдзинад ӕмӕ ӕгъдӕутты зонындзинӕдтӕ жюри ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты размӕ рахастой скъолайы ахуырдзаутӕ. Дыккаг бон уыд хыгъдон ӕмӕ та сценӕмӕ рахызтысты фараст ахуырадон уагдоны коллективтӕ. Алы скъолайӕн дӕр уыд йӕхи тематикӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕ бацархайдтой сценӕмӕкӕсджытӕм рагон ӕгъдӕутты мидис фӕхӕццӕ кӕныныл, уымӕн ӕмӕ уыдон актуалон сты абон дӕр. Хатдзӕгтӕ саразыны фӕстӕ ӕртыккаг бынат адих кодтой Бехъмар ӕмӕ горӕты фӕндзӕм астӕуккаг скъолатӕ. 11-ӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ хӕлардзинады фӕдыл цы сюжет бацӕттӕ кодтой, уый фӕрцы алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдысты ӕмӕ сыл лӕвӕрд ӕрцыд дыккаг бынат. Дыккаг бынат ма лӕвӕрд ӕрцыд 12-ӕм скъолайы аивадон къордӕн дӕр. Фыццаг бынат жюрийы уӕнгтӕ саккаг кодтой горӕты фыццаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн. Жюрийӕн уыди тынг зын иу хатджагмӕ ссарын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн мӕ знон дӕр уыдис равдыстытӕ, абон дӕр уыдис равдыстытӕ. Жюрийы хъуыдымӕ гӕсгӕ абон равдыстытӕ бирӕ гъӕдджындӕр уыдысты. Фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ, чи цы бынаты рцахста, уымӕ гӕсгӕ мӕн фӕнды зӕгъын алкӕмӕн дӕр бузныг. Ӕмӕ мӕм стыр ныфс дӕттын, Хъасы мадзалӕй афтид къухӕй кӕй ничи ацӕудзӕн, уый. Алкӕмӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн министрады номӕй бузныджы гӕххӕтт, хайад кӕй райстой мадзалы, уый тыххӕй. Скъола каст фесты бирӕ курдиатджын адӕм ӕмӕ спортсментӕ, банысан кодта фӕндзӕм скъолайы директор, республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг Бестауты Азӕ. Уый хъӕппӕрисӕй организацигонд ӕрцыд мадзал ӕмӕ дзы хайад райстой Ирыстоны зындгонд спортсментӕ ӕмӕ скъолайы рауагъдонтӕ. Уазджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Сывӕллӕттӕ ныв кӕнынц фидыдад. Ахӕм номимӕ равдыст организацигонд ӕрцыд горӕты фӕндзӕм скъолайы. Равдыст нӕ республикӕмӕ ӕрласта уӕрӕсейаг ӕхсӕнадон архайӕг Владислав Жгилев. Сывӕллӕтты нывты ӕхсӕнадӕмон равдыст дунейы алы къуымтӕй баиу кодта 25 куысты. Равӕрдтой хӕс цы бӕстӕты уыд, уыцы цӕрӕг сывӕллӕтты нывтӕ Хуссар Ирыстонӕй, Донбассӕй, Сирийӕ ӕмӕ ӕндӕртӕй. Мне понравилась выставка. На ней мы видели картинки детей разных стран. Эти рисунки побывали в космосе. Их объединяет одна общая тема – это тема мира. Но что же такое мир? Мир – это мы. Мир – это все живое. Мир зависит от нас. От нас зависит будущее мира. Владислав Жгилев у Архангельскы спортивон фонд «Согласие» директор, уӕрӕсейаг хӕстон историон ӕхсӕнады уӕнг ӕмӕ Хуссар Ирыстоны рагон хӕлар. Равдыст фӕндзӕм скъола организацигонд кӕй ӕрцыд, уый дӕр хуымӕтӕджы нӕу. Жгилевӕн ис бирӕ ӕмгӕрттӕ, кӕцытимӕ базонгӕ 12-ӕм азы. Йӕ хайадистӕй ӕмӕ Архангельскы областы финансон ӕххуысы руаджы цалцӕг ӕрцыд скъолайы пырх бӕстыхай, ахуырадон уагдонӕн балӕвар кодтой компьютерон кълас, дыууӕ спортивон фӕзуаты скъолайӕн ӕмӕ горӕтӕн. Вообще видно, что народ за свое будущее борется Южной Осетии. Я давний, давний друг Южной Осетии. И поэтому, когда наше российское военно-историческое общество, в котором я состою, предложило нам провести акцию «Детские рисунки в космосе», эту мы акцию при поддержке Роскосмоса провели. Они слетали в космос и обратно вернулись с печатями космонавтов. Космонавты прямо в космосе держат эти рисуночки, и это детям, как вам сказать, ну как слетал в космос, это на всю жизнь. Также мы планируем акцию на атомный подводный крейсер «Князь Владимир», который строится у нас в Архангельске, в Северодвинске. И туда отправим и ваши рисунки выберем. Рисунков 20-30 отправим, и это уже будет подводное путешествие. Хуыздӕр куыст равзарыны фӕдыл конкурс уагъта Уӕрӕсейаг ӕфсӕддон историон ӕхсӕнад. Конкурс уагъд ӕрцыд 12 апрелы космонавтикӕйы боны. Сывӕллӕтты нывты равдыст сорганизаци кодтой космонавты горӕты. 75 нывӕй космонавттӕ равзӕрстой 16 ӕмӕ семӕ уыдысты космосы дӕр. Рисунки ребят получили. Это было очень трогательно для нас. Каждый рисунок сфотографирован у иллюминатора на фоне Земли, и на них поставлена печать. Рисунки уже облетели вокруг планеты и скоро попадут на Землю. Уыцы нывты хсӕн ис фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Гасситы Нинӕйы конд ныв дӕр. Уый тыххӕй ӕвзонг нывгӕнӕджы уӕрӕсейаг ӕхсӕнадон архайӕг схорзӕхджын кодта дипломӕй. Очень люблю рисовать. И счастлива, что космонавты выбрали мой рисунок, который я посвятила миру на Земле. Еще счастлива, что мой рисунок побывал в космосе. Спасибо всем космонавтам и организаторам этого конкурса. Равдыстимӕ ма организацигонд ӕрцыд ноджыдӕр иу мадзал. Ӕрбахуыдтой хуссарирыстойнаг спортсменты, ацы скъолайы рауагъдонты. Мадзалы организатор, скъолайы директор, республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг Бестауты Аза банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы скъола каст фесты бирӕ курдиатджын адӕмтӕ ӕмӕ спортсментӕ. Уазджыты хсӕн уыдысты аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы президент Цхуырбаты Зема, спорты мастертӕ хъӕбысы хӕстӕй, боксӕй, футболӕй ӕмӕ армрестлингӕй. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты скъолайы зындгонддӕр рауагъдонтӕм, цӕмӕй фембӕлой семӕ ӕмӕ сӕм радтой фарстытӕ. Владислав Жгилев йӕхӕдӕг дӕр у Уӕрӕсейы цалдӕр чемпионаты сыгъзӕрин призер. Ахуыргӕнинӕгтӕ спортсментӕм лӕвӕрдтой фарстытӕ, зӕгъгӕ сӕ цы сразӕнгард кодта спортӕй архайынмӕ, куыд хъӕуы архайын, цӕмӕй ӕнтыстджын уай ӕмӕ цасты фӕуыны фӕстӕ дӕ къухтӕ ма ауадзай. Хуссар Ирыстоны аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы президент Цхуырбаты Зима фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны гимнастикӕйы скъолайы бындурӕвӕрӕг Гӕбӕраты Людмилайы номыл йӕ зӕрдыл ис турнир сорганизаци кӕнын. Она работала и вырастила кандидатов в мастера, она вырастила по спортивной еще гимнастике, тогда была спортивная гимнастика у нас, и очень хорошие результаты ее работы были. Потом началась война. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр уазджытӕн бацӕттӕ кодтой хиирхӕфсӕн программӕ, зарджытӕ, кафтытӕ ӕмӕ инсценировкӕтӕ. Уазджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой мадзалы организатортӕн, ахӕм хорз рӕстӕг кӕй ӕрвыстой, уый тыххӕй. Загътой ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ ахуыры, спорты къабазы чи архайы, уыдонӕн та стыр спортивон ӕнтыстытӕ. Тыбылты Эльвира Бетиталим, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 декабры нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 1 градус. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.